programme d'apprentissage du Kabyè à travers la lecture des textes kabyè. Le texte d'aujourd'hui nous amène dans les montagnes de Dagne. J'espère que vous êtes prêts à découvrir de quoi le texte d'aujourd'hui va nous parler. Alors, prêtons attention. J'espère que vous êtes prêts avec de quoi noter, bien sûr. Sans plus tarder, commençons. Le titre nous demande: Ese Akpɔ? Ese Akpɔ? Ese Akpɔ? Qui aurait pris? Ese Akpɔ? Qui aurait pris? Voilà le sens du titre. Ese Akpɔ? Voilà. Commençons. Ese Akpɔ? Abala nabay wɛnɩ mbʋ taanyɩ pʋʋ taa. Pɛyɛɣ pataa nɔɔyʋ se pɩnam nuwe lɛlʋ se kpanzʋ. Kɩyakʋ nakʋyʋ powolo kookoo tɛɛ haɖaɣ. Pɩnam nuwe sɩ ɛsɩɣa tɩŋ tɛɛ. Pɛtɛm haɖaɣ lɛ, pɩnam nuwe ɛɛnaɣ ɛsɩɣa. Ɛpɔzʋʋ kpanzʋʋ se: Taŋ, ŋtana mansɩɣa? Kpanzʋʋ se: Sɩɣa naa? Sɩɣa ŋga? Ŋga kɛwɛ lɔŋ, ŋga kɛwɛ kolumaa yɔɔ? Ɛlɛ, pɩnam nuwe se: Ɛɛ, ŋga lɛ. Tore kpandamaa yɔɔ? Ɛɛ. Nɔɔ cʋlʋ cʋlʋ yɔɔ? Ɛɛ. Kookoo sɩya yɔɔ? Ɛɛ. Sɩɣa kɩbaŋga ŋga yɔ, ɛzɩ akpaɣ kɛ? Ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ. Ɛzɩ akpaɣ we? Taŋ taala mbʋ. Kalɩyaa, mɩmaɣzɩɣ se we? Mayʋ, ɖoɖo Baluki ɛgbarɛ welaa. Kalɩyʋ, Adjatou Hodabalo. Auteur, Madame Baluki Egbarewela. Vous avez la voix de Adjatou Hodabalo. À présent, nous allons reprendre le texte et expliquer. C'est bon? Voilà. Ese Akpɔ? Abala nabay wɛnɩ taanyɩ pʋʋ taa. Il y avait certains messieurs comme ça dans les montagnes de Dagne. C'est bon? Pou là, c'est montagne. Vous voyez, Pou, montagne. Dans la montagne de Dagne. Abala nabay wɛnɩ taanyɩ pʋʋ taa. Il y avait certains messieurs comme ça dans la montagne de Dagne. C'est bon? Payeur pata non se. Penam noué, on appelle l'autre parmi eux Penam noué. Lɛlu se Kpanzo, on appelle l'autre Kpanzo. Kianakoyo polo koko de harao. Un jour, ils sont allés pour cultiver sous les cocos. C'est bon? Voilà. C'est le cacao, ça, qu'on appelle coco. C'est bon? Penam Noué se esra tende. Penam Noué a déposé son couteau sous l'arbre. Pedem haraole, lorsqu'ils ont fini de cultiver, Penam Noué est esra. Penam Noué ne voit plus son couteau. Et bon, Kpanzo se, il demande à Kpanzo que, Tang, mon ami, Ndena Mansera, tu n'as pas vu mon couteau? Kpanzo se, Kpanzo répond, Serana, couteau ya, Seranga, quel couteau? C'est Kpanzo qui répond comme ça. Hein. Kpanzo dit, Serana, Seranga, couteau ya, quel couteau? Et il continue en posant la question. Nga ke wo koloma yo, le couteau qui est courbé là, elle est, Penam Noué se, eh, ngale. C'est là, Penam Noué dit, oui, c'est ça je dis. Ou bien, oui, c'est le couteau là. Maintenant, Kpanzo réplique en disant, Touré Pandamayo, que qui a là où on tient, c'est bien gros là, c'est-à-dire le couteau qui a là où on tient gros là, Touré là, c'est ce qu'on tient, la partie qu'on tient là, c'est ça qu'on appelle Touré. Voilà. Touré Pandamayo, ce qui a là où on tient gros là, lui il répond, eh oui, non, tcholo tcholo yo, avec le bout pointu là, eh oui, coco sera yo. Le couteau de coco ou bien le couteau du cacao là, eh oui, sera que banganga yo, eh c'est akpa ke. Le bon couteau là, Qui aurait pris ça? Et c'est là, Penam Noé est tellement étonné. Il dit, eh, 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 c'est Il dit, eh, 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 qui aurait pris quoi? Puisque celui-ci dit, le bon couteau là, qui aurait pris ça? Et il dit, eh, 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 c'est Eh, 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 qui aurait pris quoi? Tang, Talambo, mon ami, ne fais pas ça. Vous voyez? Tang, Talambo, mon ami, ne fais pas ça. Et maintenant, on dit, Kaléa, moment souhait. Les lecteurs, que pensez-vous? Kaléa, les lecteurs, Mimans souhait. Vous, vous pensez quoi? Voilà. Mayo, Toro, Baluki, Egbare, Wela. L'auteur, c'est Madame Baluki Egbare, Wela. Nous allons répondre à quelques questions pour approfondir la compréhension. La toute première. Les Abalambabawé. Les Abalambabawé. Où se trouvent ces messieurs? Les Abalambabawé. Abalamba Pewe. Oui, tu termines. Abalamba Pewe. Danyi Pouda. Abalamba Pewe. Danyi Pouda. C'est bon? Voilà. Les messieurs là sont dans la montagne de Danyi. Paya Wesoué. Deuxième question. Comment on les appelle? Paya Wesoué. Oui, ta réponse. Oui, et l'autre? Voilà. Paya lelse penam noué. Paya lelse panzo. Paya lelse penam noué. Lelse panzo. J'espère que c'est bon. On appelle l'autre penam noué et l'autre panzo. Maintenant, troisième question. Qui a konako yupo? Qui a konako yupo? Oui. Qui a konako yupo? Un jour, ils sont allés où? Les deux messieurs qui sont dans la montagne de Daï. Un jour, ils sont allés où? Oui. La réponse. Qui a konako yupo wobi? Koko te harao. Qui a konako yupo wobi? Koko te harao. Un jour, ils sont allés pour cultiver sous le café. C'est bon? Eh ben, Benam Noué ça. Oui. La dernière question. Eh ben, Benam Noué ça. Qu'est-ce que Benam Noué a perdu? Eh ben, Benam Noué ça. Oui, ta réponse. Benam Noué Lessi était sera. Benam Noué Lessi était sera. Benam Noué a perdu son couteau. Benam Noué a perdu son couteau. C'est bon? Voilà, je pense que le test est tellement clair. Nous allons reprendre une fois encore la lecture et nous allons avancer. Et c'est Akbar. Abala na bai we nambo ta ni poda. Payo bada no isi Benam Noué lelse panzo. Ke ya kona koyo. Paul koko de harao. Benam Noué se esra teng de. Pedem harao le. Benam Noué e na esra. E poso panzo se tang ndana manzra. Panzo se sera na sera nga. Nga kewe kolma yo. Ele Benam Noué se e nga le. Tore pandama yo. E no cholon cholo yo. E koko sera yo. E sera ke banganga. Eze akpa ke. E e e e eze akpa we. Tang talambo. Kalia. Numazo suwe. Mayo toro baluki egbare wela. Merci beaucoup pour votre attention. À nous revoir dans un autre numéro. Mais d'ici là, prenez bien soin de vous. Je vous aime.